Гелигиз, магъа скидка ёкъ деп айтамусагъыз, хозяини. Бек арив бар жамааты, который болеет за землю, аврума да авругъан, къара къанын къусуп, топуракъны бугюнлюкге ерин сакълап гелген. Неге айтасан, хозяини ёкъ деп? О ягъына барып гетме, Мамарасул. Бизин топурагъыбызны 2000, мен, я могу ошибиться, 2000 нече гектар бар эди. Хищническим путём барын да талап битдирип бара тура. Гьали болгъунча бар эди, салгъан эди. Банкротство сейчас отменили. И под любым соусом топуракъны дербанят. Сагъа айтагъан, немецкий деревнягъа да алды, военныйгъа да алды топурагъыбызны, оьзге затлагъа да алды. Это без ведома, адамлагъа сорамай ала. А бизин халкъыбызгъа не бере? Бизге бир зат да бермей. Тилеп, тилеп алагъандан мени топурагъымны магъа ишлеме ихтияр алып болмаймы? Бермей. Глава района бермей. Бар непосредственно давить эте местный администрациялагъа, бермей топуракъ. Не этме герек дагъы таза халкъ? Почти 10 мингге ювукъ взрослого населения бар Маласкентде. Бары да топуракъны, моментин айтайым, куп этген ону. Гагминовгъа передавать этген бизин топурагъыбызны. Сама основа была незаконна передача земель. Магьаммат ишлеген заман Халил Магомедов Гагминовну председателине лояльность этип берген бизин топуракъларыбызны. Неге бере? Неге тюгюл? Оьзлеге, магъа, магъа, магъа деген, магъа деген учун болмай. Гел, жамаатгъа къой топуракъны эсин. Сав болугъуз.